Ya, ia le tuan ni tuna fiaf, e tonu atau tu tiri o ki tanto ta upu ia, o mua na tanto a mi whaatai mani ina na tanto tai, na ni yaso mana te ina, mani ni yaso, ala o tu suma fi au ia, au pa au ia am tai ni tanto fi tanto ni tuna fiafi, ia tanto fai me fa solo ia ni fiafi na lo fa lava. Talu, ia lava oe he tua le langi ma le leila le langi. E nei lava se tasi e tua te tusa oe. Matu o mai nia fiafi mo liatu le ngangi whaatai e tu oe. Ono le ni aso sa ta ape la whanau le tua e tiu te mawhaiwa ia o wauna. Sa tu e muri pangata mawi ia lau fia ono le ni aso. Whanau ia o onga le tua o le ai lava sta vale o mato whanungoina. O le nganga whaatai lea e mori atu lea te oe whaamalo whaatai lau whaamalo longa. Tai lau pui puinga i lunga i nei o mato tai a maise pa ia o le au whainga ruena o mato ta maru atu u le tua whaamalo whaatai a ni afi afi na mato sa uni fo i le tua e talatala o malo ri ni afi afi mato te le o loa ta mato wala au atu nganga pa ia o le mato soso ni siri lea i e whapena e whau mai a te mato whamanatu mai lau upu whau foi Yo le a fonga me ni ta le fiafi tama mo la ngai lu lava vi la fa. Ui mai o ni tu la fiafi tama no o Yesu. Amen. Amen. Ya. Ia le tu ni tu la fiafi ta tu no le o no mo le tu ta tu fa tai. Ya, mari mi inga ni nei tu la fiafi ya. Le ia le fa ma fonta. Boni su e fa se au lo mato ma futa ni a fiafi. Ia, wai whatalofa tuai pa i o tātou mawhtanga ni a fiafi e o mata mai lungo le YouTube so pena te whailangi ia whatalofa tu swafo Yesu Keriso lo tātou li ima lo tātou whaola i o le whatalofa ni a fiafi i o le au whaingalunga tofi le tua so se whata whaitaulanga lo alanga ai ma a ngā lulue ai le ngā ruenga le tua ia whatalofa atu swafo Yesu Keriso lo tātou li ima lo tātou whaola ia o whaifoi o lo tātou tu mafuta le nei tu la fiafi talofa atu foi nei mātua mātutua ia lo taputapua i matui le muripanga i mauta malawa ia o hale alo whaivo tamo whanau tiu te mawhaivo le aso ia whatalofa atu o le swafo Yesu Keriso ia lo tātou li i lo tātou whaola tōle whatalofa le sunga au sunga whawhengaina ia mai ia lo tau ave ina le nei por kalame ia whatalofa le sunga ma lor whai o whaiva ma lor ngā lue le nei wa yaso ia leo wa tini fo i ngā lue no whai o le nei yaso ia tātou te patipatia ma amere vi inga le tua le nito na fiafi. Ia o le au ai o le tala le lei o le malo le tua tātou te ngānu lue ma au auna ia tātou tala noa ai. Ia whasoa i fo ia watu a mai so tō whingalo se maso mātou manatu ia tātou te velo aso whaatasi ai a wale tala ino le tala le lei o le malo le tua o lo tātou iai mantua o tātou umalawa o mea whai ngā luenga o tātou o le au auna ia whaifo i o nā te au auna le tua sau se sungas whawhengainga o whea lawan mena te au auna e o whea le whatawai tau langa iai ia o tātou o ave fua o le au le tala le lei o le malo le tua tātou te oi whaasala lau atu le tala le lei o le malo le tua. Manatu o le tātou mataupu na ua lungo le tātou screen. Ia le rangalea Ioane nā lo mataupu e walu. Ia nā tātou mata ai mama ai fo iai. Ia o le whawhine ni muli lua. Wa inga i Yesu a ia i utaia. Pe o na iai le tātou mataupu e lua por kalafo i tātou wawai fo i mataupu lea. Ia na le moli mai ngol fine o moli lua ia ele lo au ala tangata ia o lai tango whaia su e se me e whaaleanga ino tātou ali o Yesu Keriso ia male tala atu o Yesu Keriso o i o le mana malamo le lalang ia
o ia o le malamalama o laulangi ia ai lai tau mawhai ai o tai ali diu ia maawe ese a tu ia le whetalainga Yesu a lai wha malamalama tu Yesu o ia o le malamalama o le laulangi so se mea iai o ia fio ai o ia a e o a iai le malamalama i mea uma a le la tātou tātou no ai ia whaasoa tu fo ia watu manatu i sunga i whaiwhi au nei mo so ta ita motu na manatu ia tātou te whaasoa ai manatua tātou te reo mai tātou te whaapea tātou te oi whailo tātou e kālesia mai le hai e tasi ale le aunga ma le whaamoe moe o le tātou o tala tala le whi au le malo le tua ia sala lau ma o atu le tala le leio le malo le tua ie la tau te le talia Yesu e me mali ma whaola i o tātou i o tātou o soifua ia maise o tātou ola ia le tala le nei a fiafi ia ma lori le soifua e lau sunga se wonti lau tu na ngale ia sunga ia o pa au lau lau tamatau ia mātou te whaatalo whaatua i nitu la fiafi i le suafo Yesu Keriso lo tātou li i mo lo tātou whaola ia la pasi atu le lo tūta matau ia a mata mea mai le sunga le whaiwhau ia se woti ia a mata i tātou mawhtanga nei tū la fiafi aua te wawe musu aua te wawe te wapu ia whaalongo longo le ase me le lei te whaalongo ia whaamau ma whaatu mauina ia awele nā ia awala u samalinga ma le tau songa le tātou samalinga le nei lanolangi tātou iai ia whakanuia mai le atua lau mai moanga ia mai se fo ia la whalongolongo le nei tū la fiafi la sunga e seu e whaftai mana renoi a vele ia reri o le ngata mai le porkalame i o le vai aso wa tuana i atu i le mtau ue fitu a o iei Yesu i Jerusalem mai le tau saminga o whare akitaka Longo winga la le apia mai mata o pueva o le alaba la ia Yesu i tono i Jerusalem. E ape ona fola ina tu le tai foi po le mafta o le mafua. Ai ma. Tai ni vai o le fiafi. Ia o le tala i fofine na mo fofine mo lua. A maka mai la le foi mo mo me ona valiu mai e le Yesu ia i le bonga o live. Anga alu la Yesu le mongo o ni a le kaya sengi la vale. Ko koe foi mai ai ko kongo le maru maru. Amen. Le lan ko sa wa Yesu i le maru maru ai wa ko i lo le moto tangata. Ia nga ngofo leo Yesu i la loma ma o i le moto tangata. Amen. Ia la fe au. Ma ko dia fo le fe au Yesu o le fe au lo ngama sa Yesu e mo moli mai la. Ia. Amen. Ya le ala o ko ma le au fale saio ma le au kusi upu ma kanga Hallelujah. E batul fa fingele e va ku ya Yesu se su e po le ase kala Yesu e winga ile tu langa le me ka o le moli lua. Hallelujah. Ma ka le fo le tu la fono mo se nga ye le tiko e was fulu fa yu ko se fulu a moli lua ka ka e fe kongi ma e fe shoki. O le ke le ia ko nga muli lua mai ko nga le tiko nga ko se fulu ko se fulu ya le ala o mai le o ni ia man ku la fo mo moni mai fo finge le fa mai o le li le o o le a sau il fo finge nge le o ma ko mo o fa ma o ngia nga muli lua ma ka ngia le ia mai mo ko ka nga le fa lo mo le muli a Yesu e ko fa lo mo ko ke le mo tu o le au yu kai o mala. Amen. Ya le wo ko mo le mo ia no mo ia bis fo finge le fa me wala ko mo wo mo li lua fa me le la ko mo mai wo fa ma o ia na mo li lua o le ala sau Yesu o le o le ala sau tala ia ila ma o le kula fo mo ma al ma ko ma mo se e fe kongi ma yo ya fa ko ala pu mo la lo Yesu ma mo kusi lo ma le mai la lo le pala ya a lai fa ia kwale o ri ole a sau kali mai i le fine le o ma ko moria mai i le sunga wa mo li lua fa ma o ia lu lu hallelujah mai nga e fa i mo Yesu mai o so o ko ele ai sa nga sala e ko mi sa ma
Amen. Fe me ko ai ko lunga Yesu. Fe me kala Yesu. O so o ko ele ai sanga sala. Kongi da sanga mai, kongi da kongi ngai sema. Kongi. Fa le fa ngor kala. O so o ko le me Yesu kai ko kasi a sinki ulai kasi ka kala me lo ingo ka uma. Ele kusi limo le si la sala le si ke kilo a oi ya ki oi. Ole winga nga sa nga Yesu o so o to ele ai sanga nga sala inga muai kong ia sanga ma no winga la no ale le Yesu ele ai ma se kanga kai ko kasi sa ma ele ai ma se kanga kai sanga nga sala le o vai na me foi ngorka inga muai tong ia sanga ma ko kasi aga kala la Isale ka ukala Yesu kai kokas. Ia ve mero ko pumo lo Yesu ai ko no Yesu le ai mois. Ala o mama ku ngaku foti ai foi la ko. O so le nga sala o mata ko. No winga le ka uma ye ka le wa ngari ko mo tula fo. Ali no suma fo. Yeah. Ma. Lo winga nga sala eu ai ele fai cá aí ele como ele como olha o fala saiu olha o cosi puku eu ai como que lá como que lá que o inga também foi numa Yesu olha isso eu não como o inga como que lá olha ai mas ele sigue por aí Yesu vai ao ver ele lá tão morria mai ave melhor ele cara fim olha e va melhor kala Yesu o que ele faça lá ayan au wangi e ko yansa o que ele faça lá foi eu ayan au wangi e ko yansa an me manga ia ngai ke uri pe o kau kakala ko o le vai ngali foi ngali o lai o mai mo usa yo mai si kanga sala mo boli mai si kanga sala usa le o mai si kanga sala mo boli mai si fa finge ko kasinge ala o ka kai te ya kala boia Yesu o ke e ua e se le fasile o ko ma ka ole mai va ai mo le ngala a mo lo ma a war ku si alo ri mai le si ai kilo fa o ya ki e penso scaufa ma ia io non manda in fuori la salvano lì via ma o fuori le tu o le fai buone o ala to fa per mai to fu ia ina ia moria no se me morirá me mai o ali e por fim ia mai se foi se como fogo ia Yesu pe fa maongi Yesu ala me eu me kofo ia fa tengo mai to le alo le o le tu o le na fio mai le langi langi e fa ai lole le tala le lei o le malo le tu le mena le tanto te ia le pe ona tanto ia al ma ne o salvanga Yesu pe fo na salva ma dai o le sa o le taimi e fetala ia Yesu le wali ai mo pe ona salva i le mo ni singa ko ku ma ia mo o le mena i no mai e tofu o le mea fu ia awani o tanto tofu awani tanto te o tofu tanto uomo tanto loto tanto te o fauna nga ruena ma ti ia nga ruena le tu fai fu o mala o dia i tanto te nga ruena le tu ia le tu ato ia no tanto se lau pa se ne tanto te o fa atino le fi au nga ruena le tu fe fo il mena i to ai lo tangata ma e na lua e na ruanga le tua o le taua e o tato umala ma tato te fa maoni e me o tato nga lua ai o so tato umala tato tangata fia tau fai fia ia e fia tau tu e na ruanga le tua al taua
ia tātou whaamaone whaile mea le tātou alo. Kātou ngā lulue ma ofo i nai o tātou ola mo Iesu a malangitala le lei. Mai tua le saua Iesu i o le saunga e whaatau nuku le whinangalo lo tamai le launa. E ri whapea na sau e whailo na whinalona loto. Na sau e whaatau nuku le whinangalo lo tamai le launa. Te pasta te rungu. Kena mau, aina ki Ia, wālora wāli, whaasua mōkia. Ne. O ke fia whaasua fia kakarale, mā e whai koe i wanga i. Mai wana ko whaanongo ai, wana ko loa na ko wangsala. I o la ko loko fua ki ei. Mai wang kai kasi de mar. O le mea mahi. Ola nga wheka lai lo Iesu pa minga na ko whaarongo, lo wheka lai me Iesu. Ai de ai e se mene. A lenga ave, lenga o koe waku peo leo whai koe ongo lenga ka ue kai de sunga ia tui mango. Ngā nanga ave ipo e le se kari e Iesu. Pe kukusa male karia, male menenga, male kula fongo ala nakama. Ai le whai kunga. Kangwa Iesu kangwa mena yo lai ka. Kangwa Iesu kangwa ki mena yo lai. Fa mai la wana ko lola i wo kai kasi loma. Wa mai wo oi ko inga si yo ka miki piko. Mai o nga ya. E pena le kala le ka o fe sunga ya tutu. Lo ki kangwa fu ga. Ya ese de le pokola le mafasira au le ai mo oi pe a mai no go langa au nei le kua ia manes mangi yo le meno na hui mai pa mai Iesu wa le meno me kula fo mo le pa mai Iesu oi le fa la mai Iesu mo le bom pa mai Iesu la mo le a hui le kama malesi o mo muri lua mai Iesu o se ai ke wa ai ku ai Iesu e o ya o la va ai ke pe o le va ai o le va ai se kenge wala le io o le o manga mo lo lo ia wa pe o menga ne o me ga le o le molia e va ai mo me la kingo mai ai ka no le ku me fa le nganga o le va ai le do le kango le pai ala wo ki al va ele a o ka e o ki ale ni skemi o ki al va ya lo wale le langa au ngai le kua ya lo wa ya ai le leide kalo le ko fa pa ia va ya wa ngo pe o le ngau fa mai ngan ka punga ni ia ini ko foi Iesu fesi ni na ko le sunga le fesi au ya klem ya kuafi e ko foi lo Iesu mai o fe ai ni fa mai lai o ke le ko fa sala lai ki ai alu ya o ke ko yang sal ne ala wa lu fin mai la wa ku sala la wa o ke mi o fe ka o ma me o fe ka le ku Iesu o ia o le mana malama o le lalo langi. O le ola o le savali ke o savali e savali de poliuri. E a le ola ka ia Iesu. O le kane o le savali de poliuri. O i fa mai o ka ko o le mana malama o le lalo langi. Usala o le ko ia Iesu. A nga fio me Iesu fa mai o a o le mana malama o le lalo langi. Mo mau iangi mo ko. Mo o a o le mana malama Iesu wa ko le mana malama il poliuri. Ai le ka lia il poliuri. Mangai yo ngai mea ngai ngai kala mai ile vai upa su fanga ke mai o tari atu Iesu ya tira tu o fapea e ui lava ina o mori bawa o ia tia ai fa ma o ni na wala ma o la o no o sa mane mea o ki koe fo ia ala va ke a oko ko kele lo me ni ko sa ko kele lo vole me o ke alu ye mo sa na ka lo wa mai sa o Iesu le mai a fa ina wa me nga ne fa mai wala ko mon mawa ya wa kala nga la uri wa ko mon mawa le ya fa mai Iesu e mongi ko ma ai lo ve a mon mai e mongi la ma anga o le ngo sa we fa ka mu
le mea au winga mai au e kama nga au winga mai au e kama ke sa we fai longo finga ngalo Hallelujah. o le kele o mele fami ai ko le iloa ko ke le iloa foi la kama Amen. wa felan ko fami ko ke iloa kama ale ko ke le kalia nga au winga mai au e nga winga mai au nga mea we ko ke le iloa me ke al ko mo sa ko ke le iloa le me ko foi wa le mau la wolia na mai angora kalia yo shefa o le kama magia ele o mana morenga ka I po isa I de mena ele ya pe se kala ngal ka kum ka upuni waru ka ko le mele o fai finga wa inga le woli ia le ta isu mo li bai bana malama ai ni ba dia ku le woli la ko foi mana malama le ki ni va mo ngia mele ko le ngia Alo, so me ku su mo le no. A fai o te whamasino e moni la whamasinonga. A wā o te le tau tasi lava pei tai o ma ua matama ua a wina mai au. I Nei e mai e lenga o ia. A o la ua matama o lena a wina mai au. E whaamaoni o le saunoanga Yesu le ata fo I lea, le ata tala tu Yesu whaamana malama tu ai le au whalasaio ma le atu suku ai le o malama e whau ai la tau ia mai pe o na ta ua fo Yesu ai whaifi au mai o le tanga le ata rio Iosefa mana o na mātua ia o le fio mai o Yesu whaale I le angang pa ia na fio mai o ia e afo e ati ia ele ngalo tamai e langi nei a fio mai la Yesu na fio mai e tala le leo le maroro tamai a fio mai e whaamala malama I tangata umale le winga mare ano le o le tala le leo le maroro tamai o ata ia tātou te iloa e le manofo Yesu lana tala inga so se mea nga ia Yesu e tala ia e mua na whailoa Yesu wha mai o au na o sau mai lo tama o le mea o te whaia e whaalongo e whai fwoi e lo tama o le mea e whai e lo tama e a mai e lo tama ia te au o le mea fwoi nga o te tau tawa tua ia te o tau umalama o le ata nga le tātou te iloa ia e le whaavai vai a Yesu ilan tala inga wai fwoi le to le tino mai rau le au whalasaio ia mai a mea mama o la tau ia o le la tau tupu anga o Iosefa uma o Iosefa o se mai a per amoa a le tatanga tua e a per e Yesu ma whaamana malama ia I la tau a whaio a per amo o tau whaia tu le nga luenga a per amo o tau peio a per amo o tau pusava mali pe o tūlanga whai a per amo pe o le aina ia ima tilo ia o le ngā ruenga Yesu e le I sau e whatanga whai vai aina tau nuu whaatau nuu le tau nuunga e ngata I le tau nuunga tātou te wawa ai le lofa muti vale lo tātou tai sa ia tai sa ia leo sa ia pui tātou mea umalama tātou te ia so tātou lama o tangata e te tau ne tātou o e tā lai pēle tala le leio le malo le tua pe o na whaia Yesu le anga fio whaatupu mai le nei lalolangi e fola tu ai le tala le leio le malo le tua amen pe o na tātou ia I mena le tātou ai le finaua le au whalosai o whai mai e le o lai mori maua Yesu ia te ia whai mai o la e mori mau ale li ire ia o mai la tato vai la e mori mau ia e le mori mau I se isi ata iska me fulana tato le sona fai poi o fa mai o a le ale to le ola ai mala aula wali ia mai lole na ale to fa pera to se me ai fa malama ia Yesu o le sau ia te o le la ina lava ia o le fa tu mai ia te
e le to fia inu lava ia pe ona ia le tātou polkalame le tātou launau o le tātou mafutanga tātou tala ino le tala lei o le malo le tua ia tātou whaia le whingangalo o tātou tai ia astan so atu ni so o que koe fio o le whai punga sfuru o ia e pi o le ke fai ko e refer la lunga li ma ko ia la fa masino Yesu ko pi ale vele ko mo sfuru mo ai a fai e fa masino e moni la fa masino au te le to tasi la va pe tai o ma ua ma le tama wa wina mai ya ma ko ia le nga vai fa fini se fa masino Yesu se ai ku sa fa masino Oli va masino Yesu. Ia le fafi. Leo. Ai kuso le kani fa le mano le kani Yesu ile oli. Amen. Aka ko kilo vai la poco solo monga le kaini au mai le tua le poco mo ole solo monga le tua le poco. Ia va ku pe po ie lua ma mai le pe. Amai se pe. Le final fan sa kai pe al bene Yesu. Kanu pungo wai na kusi ai foi lunga le na foi upule se escuro ai a fai o te fa masino e moni la fa masino ava vai la le sa on me kanga fa ya ko kali su ale si o ko le sa e ko sa ma o ko pa ye menen ma na yo foi upule escuro mo le mi fe ma lunga le fa Yesu le fa masino le fa fini la no Yesu o ia ka kisi le fia me o malama e se me le lo si fa ma Yesu ia ka pe la le ka fa wa ia le fa fisik sili la oli o ku Yesu fa me ko fa nga ia a pela mo aleluia ia foi o fu kasi le ka mo ia ka toi fe tola ia tu leo Yesu ia te la tou o te le ese o na o to sa i le ia te ai o ti o to ia o to sala ele ma fai o tau o na o le mea o te alo i ai. Fai ane leo i o taia, e fasi o ti e oe ia te ia, ngā ua whapea mai o ia. Ele ma fai o tau o na o le mea o te alo i ai. Aleluia. Amen. Leo sui me leo karamo e Yesu pakana fale. Amen. Leo karamo Yesu no mali. O vai mai leo Yesu. O que há? Aí ele vai com o água, ele vai com o salmoio, com o sangue. Com que ele não foi meu que há, e aí? Ela fez assim, mas pô, ele não como foi, não precisa. Ele é o malama, ele é ao ele como mori Yesu le fai ele que peita Yesu, e é mal moco que não acaba le oferecer. Olha fa malama pe salmoio, olha que fa malama o Yesu. O ia e mai le tama o le kama fo o lai kokomu ia ki o ia fo lai kama mai o ia e sau mai nung kai ele sole la lo o ia mai le lantu le lai fa ye ya ti ngau al ma fo anga le tupu i sa mo fo i lo sunga ni la anga le ole ka ko por kala o nga lai kilo ala ko falitino o lai kilo ne fanga o Yesu kilo yo nga makua ia kilo nga ola i fa Yesu ko i taia ia masaleka ia o lunga yu ka le fa solo el ka ko ta upule nga ko fa me ele o se yu ka ia o e sa mai yu mai kalilai ia le ia le ia te la vai nga le o so me ka kom ta ia le ka mo Yesu le kai mi le ama li wo a fio esele ia fa malama pia ke ia la ko a le sala mo ia la ko wa sala ele mo fai la o akula ele mo fa le ia kai ia pe se ka so nga ko nga ka kom ta ku ni te amen ma ida ia le mai vai pro li ma ia o le fai mai e leo ia i la tau ia te ia o ai ia oi petala ia tu leo Yesu ia te la tau o au leo o fai atu ai ia te o tau talu le amatanga tele mea ua ia te au e
tautala Wai. atu ai ma whaamasino ai atu o tau a o ia wa au ina mai au e moni lama o ia o mea ua ou whaalongo ai ia te ia o mea ia o te whai atu ai ia i le larolangi. Ma wai la ore mana ia ngā. Amen. Nau pesini la ia, nau pesini po whea. O whea sa kui e su o au. O au le sa manu ngā. Amen. Ma ia mea ngā no kau i Yesu. Ma ia au sa manu ngā. Au inga mai mo sa we. O mea ma ia mene am. Ma ia mene mai o mea umai o le whekalai mea ka mai e kia. Ele me fai ngau whakau kala pēr fai eri a mai e roka maa se me fai a koe ki o Amen. Ma e mongi po i mea lo ke whaari a koe ki o ko. Wa alaina ki e lore le e iukaia. O le akua e kalikongu le akua. A ele kalikongu le akua o Yesu. O ia mai nunga ngā winga mai e roka maa. O le akua o roka maa. Ngā winga mai e roka maa e whakau nguu whakau nguu le. Le mea ngai ngā sau ai e sau e fola le kala le le e wha i loa ko le mana manama. Ia ki o kou la e pongsa. Amen. Ngai sau e waku le mana manama ia ki o kou. Ai ko ke ngumusu le mana manama. Ngai ko ke maa ngā oa. Ngai iwa whai e Yesu. Ia ko ngai ko ke maa ngā oa i le pōri. E ngumusu e se mai mea o lai ola. Nga pe o sumali. Malisi mea e ngai leka li kongu a ia le wali. I le whai ako Yesu. E whai ako Yesu. Ia, o au li ngai e mongi na mau o mea umai e mai e roka maa o ki kaukana kuai. I le kaukana fua ngā wa. O mea o ki whanonga e roka maa o ki whai ako i ki ake oko. E le wape mai sesi mea o ki kauna mua kuai. O le mea mai roka maa. Mea ngā whai ako i. Salamo mai mau mai kalia le marama nama o Yesu Kristo. Ma ele ka upuni fiafi. Pero no pasó María e wapu ia fitala Yesu e whaalongo no tama ia mai no tama le fe au ia na whaasala whaailoa le Yesu ma mai Yesu le fe upuna e mai ono fitala e tu lea o Yesu ia te ilato. Nusu wanu. Pe asi tia I luna e o tau le tali o tangata. O na ilole o tau o hau le nei o ia. O te le whai fua fo I se mea. Ai pei tai wha pei o na hao o mai e leo ta mai a te au. Meia o tau tala tuai. Mai mai mea tonu ale le na saunua. Ia, mai. O mea uma e mai ro te mai a te au. E me fuila ne, e leo te tau tanga toa I au tau. Wha maa losi toa I au tau. Ina I o tau manuia. O leare mea le tala noa Yesu. Le tala noa ia manuia tangata. Manuia tangata uma lama. Ai vai fo le tala inga Yesu. E le wha pito la tala inga so se taksi eisi. Wha pio tangata mau mea tangata. Ne aina sau Yesu. E tā lai le tala le leo le marono tama. Ma wha amala ma lama I tangata. Uma lama le lalulangi nei. Le ala na laina fio mai o ia le lalulangi. Pa mai o mea uma mai e lo tama I lo ia te awa. O mea o te tau tala tua ia te o tau. Ma whaai loa atu ia te o tau umalawa le loto lo tama. Le amai ate au, o te tau tala tua ia, ma whaamala malama tua ia te o toa, le mea lai mana o aero tama ina ia, whaola ina matanga ta umanaulang ia, wa le mea le na fio mai ia siwa, ina ia, whaatau nuu le finangalo lo tama, ma whaatau nuu le mana onga lo tama, na fio mai ai le laulangi nei, ina ia, maua uma I tangata umalawa le ola I whaavaua le malo ma le manuia whaavaua o loo tātou iai nei sola o tātou uma whaifo e mata mai a naile I mautū ase me te mautū le le iai ma I tanu tonu le le iai whai atu ia te o e leo le lotu
a o lo talio Iesu e le mali'i ma whaola i lo soifua mo tātou ola, ma e talia le tupu le langi ma le raulangi, no whai atu le iau te oi, ua e iai to tono le malo le tua, ua e iai to tono le malo le tua, ai le whabifo le o ko meki ana e anu tono le malo le tua, e te a o vai ai fo ia o onga Iesu, e a o mai a tātou, ina ia tātou loa ma lama le lei, le fina ngalo lo ta mai le langi, ina ia tātou a sava vali ma muli tai ai, ma whaia le fina ngalo lo ta mai, mai le whai po suma iwa, o ia fhoi wa au ina mai au o lo o ia te au ia, e le tu ua au e to tasi e le ta mai, a wā o te whaia pēr lama o mea le lei ia te ia, whetala ia tu ia i nei mea o na to tele ai lea o e na tali tonu ia te ia. Kai wa ai mā neia i o ngai Iesu wā, pai mai na ua whetala ia tu o ia ma whaai loa tu mea umalama na saua i le lano langi mei. Na to tele tangata na tali tonu ai, to tele tangata na tali tonu ai, ma lātoa talia Iesu o le tupu o le ola le langi mei, tātou te mau ai le ola e whaavau, pe o na tātou iai, wai fo le mga le mātai o nei o ia, i ane na Iesu wha o nei o le ala o kumoni ma le ola, e lea loa tu lama se tasi tama, pe le e ui mai a tia ua, o whawhena e ui le, e talia Iesu e me mari u whaola, e te anu talia Iesu e me mari u whaola i lo soifua, ona e maua lea lea, o le sa o le tonga, e maua le fia, e ana ua tusi lo ngoa, le tusi le ola, pe e talia Iesu e me mari u whaola i lo soifua mo tātou ola, ia o tātou iai le reina no langi, Tolsu mai te si ona whetala ia tu leo Iesu ia i utaia o e o tali tonu ia te ia. A whai to tu ma mea i la mata o so o tolu le vai ia le mane ia. Le mane ia wa popo ina Iesu, mane ia o te taringa Iesu o le lofo ia o Iesu i so se tasi ia. O tātou ai, la tātou te whai ia mea la tātou te mane na o ia. La mua le tātou pupui mea tātou te nau ia. Ana e wheta lai mai a Iesu i o loto mo tātou loto taimi uma masa uma mai Iesu. O nei le ala upu moni ma le ola. Sa tano la e tango tala u loto wa pena ma e tala noa wa pena i taimi uma le whiongpa ia le tua me wa pea. Mai Iesu o nei le ala upu moni ma le ola. O te tau le tātou talia whaatasi uma le tupu le ola. Ina ia tātou maua le ola e whaamau. Pei o ne tātou mai Iesu, whai tau te tali, whaalongo mai o tō a mea o tō ma tangata e talia Iesu e ne mali i whaolo i o lātou soifua mo tātou lau, i o utaia, whaalongo ma whai, o ne tātou maua leo le manuia, ma sa o tonga mai le tua. Ia, Pastor? E aso so peka kum tau, o mai wheka lai Iesu i ka kai tali tōku. A whai koke ku maula o matau, o so o mongi o tōku. Nongo winga o le matau po Iesu le ka u whamalama ma fofola i ka moko kangaka. Ia salamo mai le masala, ia makari kongu ia te ia, o ia mai i le atua. Ma o ia la vor Keristo le mafau ra ko i kai ne fio mai la komisia. Ai le o Iesu le na te fapsa. Ia, ma dira. Ia va mai lo Iesu e pusa o loko ko le moni. E fasa o loko mo pusa o loko ko le moni. Pe a ko si ka mo ko sa va vai le moni o le moni. O le fio ma le tu. Amen. O le fa malo si fo ia te o ni fi a fai o mai mo. Hallelujah. Ia le upule fasa o loko. O le upule tu. E le ai lava se isi me mo so ka ko so ka ko lafi tanga po so ka ko malujianga e nga le upu ale tu e ai kai me o mai fika mo fa nga ka so i fuanga ni ka ko ke ai la mar so i fuanga ni
o lea mo kua malosi mai lava le li o le lalolagi e maise o agaga leaga ia feo e kele vai e kele vai ia agaga lea a le feo i solo e saʻili kai pei o le kalakusi paia o fealua i solo sa kagi saʻili se kasi gaki aia ma faaumakia saia ma faaumakia e ala le faaleagaiga o kagaka i kuʻigagauga o le olaga ni kakou kiai pei o le kala Iesu o le e sika'i ma kausisi ma kalia lau upu ia e fai o ia mo so'omogi a fai fo'i lau e fa'afogafoga ma nia fiafia o le lu'i anu ka'upu ia ki oe e lu'i fo'i a i le fo'i mako'i lava fa'afogafoga ma nia fiafi kaupuaga ma oe le fioga le atua aiai fa'afitau i kokomo le aiga ma ai se kaimi pagagoa e faikau ai le lava le upu o le atua e aumaia fe'au ia i kakou ia e whaamawhangawhanga māoa o mai e kākou i ala e amo kākou sako mai ia. Ia pe o le siwaenga ngai pe o ngā whawhola Iesu i kangaka ia wa karikomo i ate ia mana kōku mau le upumong au ai whaasa o loko fo i o kou e upumong. Aleluia, e rea rea. Maru whasu. Amen. Ma ia le miru o whaasua mai ai loa e koule me mea mongi o le upu a o ngā suku whaasa o loko la i o koule o mongi a e wha mai le kari a le au wali inga mai o tali mai leo ina tau i ati o i mā kou ngei o le whanga wapere amo e re i whai a se e re i a se singa whaporo a rewa e safa mai e kusa o loko mā kou e kusa o loko mā kou pa o lai kalango mai Iesu i le whaaleanganga. Ia suia le mawhauwhau. Ia sui mawhauwhau ia i doa le upu mongi ane kua. A lai pa mai awele kalinga ngai sau. Nau leo koe kalilo Iesu. Kali aku Iesu e moni whai iaku ia ki oku. O se whai a le angasala. O le polonga lea o le angasala. Amen. Hallelujah. O mai Iesu awa. O mai kala. Yang mai o whapea lava ngā fo mai lea tua lalani wai o winga mai no ngā ka liki e ko kasi awa ngai pango se kasi le pako koi i le kua Ia te ia ali a mau le una pa o le mea lea anga le amo a polonga o le anga sapa ai aka ko whaalongo lo le upu le tua o fola le upu le tua o le upu e whaasa o loko i oe mai o a mawhikianga o a mea whaina kā ngai ke ui ai pau a leo le me whaasa o loko a mai oe ma ave ese polonga ngai ke ola o le polonga o le amo o le polonga o se mea o ngai ke mamafa mai kau ave se mea kau ave le aso mene aso ai whai kau le upu mai ka lia le upu i a le atua e whaasa o loko e le ngaka whaasa o loko e whami e whaasa o loko wha maoni e le whaasa o loko wha maoni le awela nia fiafi e pe o le sanguanga fui a sunga fui au ngi ako maka ko i mena sala o we le se le sanga sala ai o ka lia o le upu o le kua e kango ngai whaasa o loko mai o e mianga ke wha ki ngai ngā oe ma wha poro ngā oe ni ona e ma hai ai o le meno o ia o mai o le poro ngā fo e le ku mau lea i le se ai e ngai le ku mau a ngai poro ngā pia ai o le kari e ku mau e ku mau le kari e le whape ku mau pere polonga pe so e le ke mi whaasa o loko i oe le kua ai ko anga na whai kau le upo le kua mo le upo le ola o le upo le ola le upo e whaasa o loko i oe o nga e sa o loko wha maungi mahia le amen aro whaso Matau dia lai ta lai fina wa ia la le para sayo mo Yesu watu Yesu fa mala tu Yesu ai sau fu le mala mo i te ia to mo fa i do pa ia pa ia
o le mea lea o le a le mea lea le mea lea a fa mai mai le fai po to su mari va le fa mai o na tali mai lea o i la to ia te eu fa pe mai o a pero amolo ma to ma o feta la ia tu Yesu ia te la to a fai o le whanau o tau a pero amo o ua fai o tau le a mio a pero amo amen oi vai la e mai e la tau to tali tu a Yesu wa e va tu la tali Yesu e fa lo loli ya e ma ingi a fai la o whanau o ko a pero amo o ko fai la le a mio le tu mo le anga pero amo za vai o ia o le tamao le au whatutua. O tau whai ala. E vai, e whaalonga kura wori a e mo kua i pui a e whaalonga kura wori e se a. E kusha malone ko ngi kula Ia ko ngi kula makanga wa ia si sanga ngasala dia sanga ma. Ia ko ngi le kala wori pa po ala ia. Le nena tava i dia. Le ma e se a mai la to fesini. E vatu vole tani Yesu, e vatu Ulanka. Le minga kongo ngal foi o pulis pulu mo ko ia. E kasi a tu sal fama singo fama singo. Mano fama singo ngal mo ia la fama singo. Asa ale le ia, e vale vai po le peo ni mane fo. Ya. Le mena da tu te loa. Ya. Afeta la Yesu se mea. E tau no. A tau no foi e manuia. A manuia foi. E te saufa ngā i le mālo le tua. Mea fwina a tātou muli muli ta ia e whai le whina ngalo le tua ma tātou iai le neila lo langi. Tātou te iloa i, tātou te manuia. E le tau whailonga ina lo iai le mālo le tua i whaavau. E le tau tui, whesini ngia fui tangata, pe sa e le lei pe sa e loa e tangata. O oio le tangata sa e nau e whai ala whina ngalo le tua. Ia o tātou ia nila no langi, whai le whai po whasu furu. A ua o tōwhia whasioti ia te au le tangata tau. Ua tau tala atu ia te o tau i le upu moni. Sa o whaalongo ai mai le tua. E le i whai a lea e apero amo. Ua whai a lama e o tau a mio a lo o tau tamaa. O na whaapea mai lea o i la tau i a te ia. E le i tama tau i whale i mātou. E tasilo mātou ta mā o le atua lea. E mana uo mapera, mara uo mai uo tasilo. E tasilo mātou ta mā o le atua lea. Le uo mapera, mo me laka mapera. Ale uko o mai, ima me kasiala ta mā o le atua lea. Mea le tātou te iloa. Fe alo whai solo tala le au wita ia. E mo moli e tua Yesu se sau noanga Yesu po se fitalainga Yesu e tau tonu e watu ai e toa ai le moa pi o lo tana fo ia whaasau samo e mai ale le whaalifu e toa ai le moa e mai fo ile se tau folo e toa le lei e le moa ta matua po le pe na uma a feta la Yesu se mea tatela ngona le lei tatela ngona le lei pe a feta lai mai le Yesu se mea e feta lai mai la Yesu le i se taimi e feta lai mai la na upu e le feta lai mai e le feta tatela te la ai tu ya Yesu a feta lai mai Yesu e feta lai mai la na upu o le tatu to angala tatu ti tala no ma fai tau le upu le tu tatu loa le idea la feta lai mai Yesu ya te tatu tatu umalama ele ona matou le na oto tatu umalama la feta lai mai Yesu e hala ila na upu o le upu le ola le tatu te whaalongo so ai au ona le tu o le upu le ola o le upu le manuia a feta lai la Yesu la na upu ia whai ma tātou sango wali ai pe o tātou iai neila langi le tō mau ia Pastor Amen. Hallelujah. Stuma le ua o umale ke ka o la ka ma pe la mo ale ua ko ko le Yesu le tu e ia sa mo lo so le se me ka so le o ma ole
o le fia ia Yesu le lau fai aku ia Yesu a faina ko kamale tu la me ko ke le fa no mo mai ia upu ia ko ke le fa no mo mai ia upu ia ko fai ia ki ko wa o ki sa mo le tama a le ko ke le ko mo mai le kala le ko fai ko ia fa ku lo le Yesu a faina o ko kamale tu a ko ke le ko mai ki a le un ko sa mai kama o ko kamala o ko kamala o ki a ko o kamala o ki a ko la me fa kawana e fuala i vele no mo no mo mo fiti e telo e mo ni so ko ngira ko manga vele sana sa la mo no se de la po mo Yesu e ko kamala o ki a ko awa o ia o le makai o le telo na fa solo i fa le o tou na yo o tou tamar ki a poro ko ki le o tou tamar ki a poro tou ki le fia fai le mea e tu na nau i ai lo o tou kama ia vai e ko ki fia fai le mea ko na nau i ai lo ko kama o le ame ko na nau i ai lo kama o le pepelo ele makau ki ele o ni na mai ele o fa ma mai se si upu fo ina le fa pe o le moli lua ma le a po le fasio kamaka po le ngao i le o le fa ma mai pepelo usa kasi le au penga ma losia i a polo le o le mi o pepelo usa o pe o nele le o ke fai ka o i o sunga ele o fa ma mai le ngao i po le si mi po ina le si ya sala po le moli lua le o le fa ma mai pepelo Yesu na na ko kama o le pepelo mai o le makai o longa o langa le pepelo no ina la ka o ke le la ria ka ko ni me o ka ko malo o se ni me pepelo langa ava pe e o no ka ma ka pepelo o lo mo winga o la fa sa ka ya ku o la te wa i fa ka si ma nga le nga ne fai mai pe e sa go mala na vai le se ala i lu ka e pe vai na go o i Yesu o ko ka ma o le lo mai a o nei to ke ne tari to mai ya cha wa o ke fia fai a tu le moni o Yesu o to o le fai lo mai sa wa masala ya la vai Yesu vai ko ke le ka ko mai ya na ko ke le ka ko mo o ila si o ko na ke fai lo mai sa wa masala ya le me lo ria o fai no ki a po vai lo mo fai o e o ria o ki a so ko ka e ko ki ja mo o ila lo fasu pi Wai o le no i le tua i whaalongo ia i le fionga le tua. Wai vai. O le mea leo tau te le whaamalongo ai. Au wai le mai le tua o tau. Wai vai le whasau noanga Yesu. Te kalainga Yesu i le ia i utai. Mai leo whaipu e vale. Se whaavale. O le tali mai leo i utai o whapea mai a te ia. E le ua tonu ea la ma tau upu. O le Samaria oi vai le la o nisi vai ia no Samaria ma le Samaria o lo ia te oi foi le te moni no ai no vafa o po ka mo fai ai ma Yesu ma le foi puna fasu le lo italia tu Yesu ele ia te a o le te moni a o te ava lava o i lo tama tau te le awa mai fo'i a te au, anga wai, ma nei mai no fai po le misfulu o te le sa ili fo'i se ui inga, o le tasi o lo sa ili o lo whamasino fo'i, e moni o te whai atu i a te o tau, ai se tau si la upu, e le loa e ia le o te whaavau, e o le whaavau, me vai mania, mai leo na fai mai leo la tau o iutaia ia te ia o le nei ua mātou loa ua ia te oe te moni o oti Abrahamo ma le au perofeta o e fai mai oe ai se tausi la upu e le o ia le oti ia te ia e o le whaavau
ua sili ea oe I lo mātou tamā o Abrahamo, ua oti o ia, ma le au perofeta ua oti I lātou, po ai ea oe, e whai fua lava oe ia te oe, mai vai le ufai ma ufai, o le akala ngoa Iesu ia te ia, o le atu wai ma ukala ngoa Iesu ia te ia, lima sfuma tolu ma mai ua sili, lima wha, tali atu Iesu a whai o te li atu au ia te au e lea o ngā lau li inga o lo tamā o ia na te li ia mai au ua o tau whai mai o lo o tau tua lea praise God lima e lei loa foi o ia e o tau a ua o loa lama o ia a whai o te whai atu ua o le loa lava o ia ona a lea o hao o te pelo e pei o tau pei tai ua o loa lava o ia o te tausi fo I lana fionga. Amen. Praise God. Oi vai le mori mau Yesu. Lai mori mau tu tua tu loto a Yesu ia I le au taia ka mai o hao o ia fa mai o leo te mori mau ia te ia o ia fo ia mori mau ia te au a faila e le saola o mori mau lo ina o ta ua o le pepelo eska la pa mara mo sao a Yesu ala tu yo so mai ale au te ia ma fai mai o apero amolo mātou tamā ua oti la tau ua oti fo I le au perfecta a lea te whai mai a oe ia o oe a ia e na e fio mai I tamā a nei te talai sao toa Iesu o au e mai le tamā o au fo I au tau o te le tau tala na o au a o lo tamale a mai le fe au ia te au e mo mori atu I tangata umalama mea la le tatou te loa I e wha maoni o le fionga pa I a le atua so se mea e le mawhai o le tatou suia le upo le atua a se tau lai le upo le atua I lo soifua mo tatou ola tatou te loa e wha maoni o le fionga le atua o onga fo ia Iesu na o ai le monto tangata umalawa e wha longo le upo le atua e wha maoni le upo le atua ne ia fiaf ia e tu le sunga Au e no o mala como ka upo Aleluia na mai o mai Iesu o apero amoro ko kama pa mai nga fia por amor o la fia por amor fai lo mai o fai lo mai no kai o Iesu ya ale e fai aku ale nga pe mai pa pe fermo mai nga kai lo ale ko ali mas ko ya ko se di mas ko pa venga un fai mai lo Iesu ya nai ano Iesu le sa o le o mea o mang fe nga faia o nga fai le upu le ala nga fe o apero amo o lo ko kama a ma kwa fia o ia inga ua i loa lo o lo nga so na mai en fe como na ia I lo foco ma oli o apero amo le nga ala fa kwa ia fa mai dei fa mai na ko la kiki ele ko se ni mas e tau sa ko I po so ni mo fico ai fa mai o fa mai go ngai ai apero e fa le nganga ka mo Iesu pe o le fiafi e mo I ma fa maungi fa mai Iesu o mea mai a mai ka mau me fa I mo Aleluia ni foi nga fiafi e le makakele ka ngoa nga mako o mea I e fa mangaku mo I le ngang pa ia o le akua ia ki mako o le mako ki fa soa ko le upu le atua o le upu le fa mai ia Iesu a ko kalia le upu mo e fa sa o loko I o le upu mo e kele me fa sa o loko fa me fa sa o loko fa maon ye ole kusi le sau le kalkalainga ole mo moli ko Iesu le mana malama o le malo e ola I ka ngaka yukai ai pe o le mea ngai a vaku a lai e musu e alu ese ma le mea ngai ola
e musu e ese le mene le la sa o lopo ai manga ia o langa ia ka ngaka yuka ia ngakari kongu le maka upo Yesu e mongi na mau ia pe ya ora wori ia le kaliko ora ukusi upu ora wori ia nga waku ai e waku e waku le pingi sa mali por sai ai me ana ele sa o Yesu ele u fale Yesu se me u fale me ele au su waku o me o lae o ile le upu le kua ma ai lai nga ko ko le wori le me mongi ko kala e suia ai ma fo fonga malili o i ngaka i le me mongi amen wa pe o le o marka ko ka upu inga o Yesu ia o ko ka ma o ko ka ma pe le amo ia lo fai do ko Yesu ma kwa ori a pe le amo ma fia ma oso lunga paki di ma i lunga aso o Yesu le ka mo ma ya basta no fai no ka ai fe me go fe ko mi go ia Yesu ia algo se le mo ai Yesu le se se na i longa i ku ala se o so me no mara ki no ta magic ele se magic ole no vai tu awa po le manna o le tu longa i ku ala algo se o so mai ai ruma e o que vai le te simo ole fa mang yang nga foi nga ole ia Yesu so se me ya ka ko ia Yesu so se me ya ka ko al me se la volta na tor fa tu ma ka ka ko fa o Yesu ya foi le que mai mo me ia fia aleluia Yesu mo o te mo o ia yo o mo ko o ma ko amen ia ele tu le fia aleluia na tu ta tu ta o pule ne fia pe no mo tal tu fo ye o fe ngaru nei ia nei tangata ia upu amo oe ma o mandato uma a fai o lai mo le mau Yesu le na malo ma le tanga lei o le malo e fa pe na fo la o tato o langa lo so i fua o na mo tato o la o tau o tato nga lu e fa tino le fina ngalo le tua o tato ia i le nei la no langi la fo la se nga ruenga le se tiuche o e tu ai ma nga lu e nga ruenga le tua i mea na te nga lu e ma so se fata ve tau langa nga lu e o le tatalo i tato fa maoni mo fai le fina ngalo le tua e ia na o mai Yesu fa mai Yesu o nei o le ala o moni ma le ola e lea lo tu lama se tasi tamape ale ui mai a tia o ai le ala Yesu le hala o le pumoni o ia lo pumoni o ia le hala tatou te hou mai le malo le tua ma le tala le lei o le whaotanga le tua peo tatou ia fai voi lau e mata mai nei a fiafi e whamarosi na ia te ore nei a fiafi atu i o tau au tafa i a watu fo i lo loto i a nga lue le mano le tua i a te ore nei a fiafi i a whasa o loto ai o ase meo i ti ngā ai o ase meo mawhati ai le ase meo e polonga i whasa o loto ta lia Yesu o le sa o lutonga leo lo tātou loto mo tātou mawhawhau tātou te au nai le tua mana whina ngalo a whai po lai te ni ta lia Yesu amen le marima whaola i no soifua ia la mātou tau na whai atu ia talo sunga ia o pa au e matu se tala le whaotanga le tua a whai e te le ta lia Yesu e o marima whaola ya maia ia atu le sunga ia tutu ia talo mo le whamano longa ia maisa so mana onga i numo le tua tātou umalama iei o tātou mana onga, tātou te whia mana o tātou te whia manuia lo lau whanau, manuia o tātou ainga, le ai asisi tātou te o iai, wana o Yesu, le tali o mea uma, ia, tina kusunga ia o au ne fiafi, ia, isi talo whaotanga ne fiafi, Alleluia. Ona o Yesu e suia Amen. Thank you, Father. no olanga mai le mea ngai ki Alleluia. pai ki kia o le malo le ona o Yesu lava le ana
Apa ila o e lea o e ki kalu lea. Ia whaoa o mai upu ni talu. Aleluia. Yesu ke wisolo mātua li whaola. Mātua whaalongo lava ila upu. Mātua whaalongo ila upu. E lea ila pasesi e whaasau tohina i mai. Le lawa sese whaasalo teina i mātua. Wa na o lau upu moni lava. Na o lau upu. Tala atu lo loto. Tala atu lo loto. Fio mai o Yesu. Fio mai o Yesu. No fo tupu o e to Tupu o e atu. Whaasau loto a. Whaasau loto a. Ia whapena no o ola i se o langa fōle. Ta maa uani e tūla whaai mai e tūla whaai. Ai e tausi mai e leo leo mai i leo mai. Whawhitai Isu i lau uta. So o ta lia oe ha vea maa li ma whaola i o ni ona o Isu i o leo. Amen. Ta maa o i lava sa ta talu ni talu ta maa o i maa tau ta talu. Ia hanga le o e pui me la ia nganga pa ia sofa ia le se vave le se poto wana o e nganga pa ia a fio fio ani le tu te falo te ina o ia le tu te amen ono o Yesu aleluia amen amen aleluia fa yo Yesu ngase ni ia amen e fa tu ia Yesu ma aleluia sa ia tau Ia whanaro, ta tō ni whiawa. Whaftai Yesu i lo upu o whanalongo ia. O la upu o lo ia le mana, o la upu po e o lo ia le ona. Mai o Yesu e leo se tangata te tala pelo ai, te pe o au o whio. A mātou whātua ia te e mālo lo mātou. O se tasi, o te talo e ne te talo ma mai mua mai, o iese ngase alo ma nako e kia whamālo lo, e maua se mālo longa. E leo i mātou, a o le suafa ma mano i Yesu, o le suafa ma mana, o le suafa o lo iei le o, le suafa o lo iei le mana, le suafa o lo iei le saolotonga, le suafa o lo e tō tutuni iei o tuni ma upai tamu e lau whaiwa o mana, le suafa ma mana le o Yesu, le mālo lo ai lau whanau, o lo o mia ne te talo whanau. Lau lava suafa Yesu e mālo lo ai lau whanau. Whawhetai Yesu i lau whamālo lo, mai fo se tasi o iese mana onga whapitua, anga le lei oe le atua, ia e lofa mataria ma whatau uinga, mo lou lava vi inga, ono le suafa Yesu. Amen. Whawhetai le tua, ai o manuia le mātou po kalama, lou lava vi inga, fo i lava i ati oe lo mātou to maa. Tai na upu mātou whaalongo ai, whetala i mai pēr mo i mātou. Ai fōi na mata ma whaalongo i lawa whio. Whaamanuia atu ia i lātou. Mana na mata me ia whiafu na mā. Ia fōi lawa ona ia mai. Ia la leo Global Kingdom TV. Ia whaamanuia le nei po kalama. Whai pēr le nei whale ma whaamanuianga le tua. Aua i mai fōi o la uso le tua la ngā lulue fōi no whai. So atu pēr le whi awalo malo ia whaamanuia le uso la sahuni mai le nei a whiafu. Ia le nei mafutanga, whaamanuia fōi le nei malu le tua. Ia lau au na marwhaitua, mai sole e karesi ia whai ma whaamanuianga i o mātou loto. Mātou wala au sa mātou sere ni aso. Ko se upu le tauta mali i lau whawhonga. Whamangalo i mātou o lau whanau e wala ia Yesu lo mātou. O li i mono mātou whaola. Amen. Ben, ia, ia tere le tua ni tu la fiafi. Ia fole o uso la sau mai ni a fiafi. Sofa Yesu. Amen. Ben.